kalugupan, ninung e menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala, layun kung lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ikumpisal ku ing ganap a kapiadyan, ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu. King uli na mu naman ning maulagang bunga ning mal a pamailas at pamamate mu king krus, at ning pusu kung magbiktil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica, itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monica ang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebusyun, daraun mi keka, iting nobenaryu. Uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios. Karing kalulung mabibimbing, ampon penganak, a mangawaglit uli ning kasalanan. A binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa, king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu, king e la mawiwili king kaparangalan, akapad dang binaring kayanakan at ding katubale. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan. Ban ting upaya, king pangabie ming mikakasundu at misasanlup keti, aparalanan ming miyabe-yabe mu naman keyan banua. Antimo ing pamiyabe-yabe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. King mitmung katahimikan, sandutlan tala pu ring kekatamung kayadwanan. Pakiabe taya naman ing kapayapan mabilug a yatu, at lalung-lalu na kapayapan pilatan ning Russia at Ukraine. At nga tamung manalangin. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mi keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Pamupus a panalangin, itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula ra ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica. King pamibalik lub ning anak nang i San Agustin, pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, yanasa. Siklaud ta pu at pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Christine Ozawa, Joan Rose Tolentino and family, Annie de Guzman, Primo David, Erna Sampang at Merlin Tuason. Special intention, kapayapan pilatan ning Russia and Ukraine. Ditsen Lita David and family, Debbie Ann Maluntag. Birthday thanksgiving da di Apusianang Pineda, Arlie Torres, Risa Zerano Macasias, Dusabil George Paras. Speedy recovery da di Chismel Dealca, Angel Pardo, at Angelina Lising. Healing, Josephine Lorenzo, Alma Tuaño, Remigi Mateo, Mario Supan, Bel Trinidad, Lina Bonus, Jesus San Luis, Lerna Panganoran, at Gregorio Canda. Anti mu rin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Inocencio, Maridi, Reynaldo, Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Estela, Celedonia, Brigida, Enaro, Enrique, Honorio, Elizabeth, Rosalina, Arnel, Arwin, Nicolas, Librado, at Jesus. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak kekayu ngan pu. Mayap a abak pu, Among. King aldo pung iti, king kekatang guide king liturgy, piyesta na pu ning Apung Ginu, Ginung Jesucristo, bilang eternal high priest. Nung bayu ya pung piyesta ita, ala ya pa kening libru ta ngeni, ne? Anyway, ganakan taya pa rin, uling nung atin tang tune pari, aya naman ing sakripisyu para pamamilatan kekatamu at iligtas king kasalanan, ya pin, ya mung bukud ing Apung Ginu, ing Ginu tang Jesucristo. Nya ba tang abe-abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa ring kasalanan tamu, at anyaran pamilunus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ikami tubud kang Kristo, ban ipakilala na ing lugud ning Dios king tau. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ban gawan lang ganap ding batas, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang Espiritu ning Ginu, nung nukarin ka ating katimawan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ding amanu e ra sukad ing degulan na ning lugud para karing mibait pasibayu king bayung bie kang Kristo Jesus. Iyangat mu ke sanang lagpas karing angganan a papusan na ning yatu, ban keta maging malaya kaming lugud antimo ing tuturu nang Kristo, at atuklasan mi sana ing tula mi king kekang ligaya. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ring Ari. Nganang Elias kang Aring Ahab, "Muli na kayu at mangan, uling daramdaman ku nang daratang lalagusgus ing uran." Inya minuli ye i Ahab ban mangan, kabang i Elias naman minukyat ya king taluktuk ning bunduk nang Carmelo. Dinuku ya angga king gabun at ing buntuk na atyu pilatan ding tud na. Ngana king keyang alipan, "Sulung at lumawe ka mu banda na ning dayat malat." Meko ya ing alipan at kaybat migbalik ya. Ngana kang Elias, "Ala kung ikit nanuman." Pitung ulit nang sinabing Elias king keyang alipan ing sumulung ya at maglalawe. King kapitung ulit nang pamagbalik, sinabi na keya, "Menakit kung malating ulap a kasindagul ning gamat ning metung a lalaki a paitas tulid ning dayat malat." Kanita nganang Elias keya, "Mamalagwa ka, puntalan me i Aring Ahab, at sabian mu keya ing isadya na ne ing karwahe na, at muli nang agad ban e ne arakap ning uran." E miglambat mitakpan yang makapal a ulap ing banua. Tinyup ing angin at kaybat mebaldug ing masikan a uran. Sinake ye i Ahab king keyang karwahe at memalagwa yang minuli king Jezreel. Dinatang ing upaya ning Ginu kang Elias. Bebat nang miyamasamas ing imalan king awakan na, at memulayi yang makauna kang Ahab, angga na king miras la Jezreel. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Karampatan mu ing purian da ka karin king Zion, O Dios. Karampatan mu ing purian da ka karin king Sion, O Dios. Ing yatu keka yang dalarawan at pauranan, layun pataban ba mamunga yang dakal. Ibat banua tutugtug na ban ing gabun palto yang miyayaliwang pupul. Karampatan mu ing purian da ka karin king Sion, O Dios. Makanyan mu ngang sidya, paranuman mu ing gabun a mesarul, layun palambutan at ayusan, ban tumubung tanam at mamungang dakal. Karampatan mu ing purian da ka karin king Sion, O Dios. Marakal ing pupul a pagkalub mu, at nukarin ku man munta, ding tau king kabiayan meglabis-labis la. Ding pipagpastulan mitmu la karing kawan, mitmu lang tula ring bunduk-bundukan. Karampatan mu ing purian da ka karin king Sion, O Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku. Luguran neng Ibpa ku, at Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, sasabian ku kekayu, nung ing kekayung pamanupad king kaburian ning Dios, kalupa na mu ning pamanupad da ring eskriba at Pariseo, e kayu milub king kayarian ning Dios. Dimdam yu king kanitang minuna, makautus karing tau, e ka makamate. Ing ninumang makamate, mikapakibatan ya king arapan ning piukuman. Dapot ngeni aku sasabian ku kekayu, ninuman ing mimua king kayang kapatad, mikapakibatan ya king arapan ning piukuman. Ing ninumang maglibak king kayang kapatad, mikapakibatan ya king arapan ning Sanhedrin. At ing ninumang sumabi king kayang kapatad, ala kang isip, miugse ya king api ning impyerno. Uli na niti, nung atin kang yayain king Dios, at aganaka mu king atin yang samang lub ing kapatad mu, lakwan mu ing kekang yayain king arap ning altar, at munta ka pa mung makikasundu king kekang kapatad. Saka ka magbalik at main king Dios. Nung ating mandalum keka, makipagmasalese ka kaya kabang ating panaun, bayu na ka yarap king piukuman. Nung ali, intriga na ka king hues, at ing hues, ibie na ka karing pulis. At ding pulis, ikulung da ka king sukulan. Sasabian ku keka, karin ka manatili anggang e ka makabayad king katataulian a sentimo. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Isa pong itinuro sa akin, bata pa lang, kahit sa mga guro sa elementary, ay ang maging law-abiding citizen. Kailangan ay sumunod tayo sa batas na tinakda ng ating lipunan, ng ating pamahalaan, bilang pagmamahal sa ating bayan. Yan ang ano eh, law-abiding citizen. Kaya siguro masasabi natin yung mga mabubuting mamamayan ay yung mga law-abiding citizen, yung mga sumusunod sa batas. Pero di naman po kaila sa atin, merong mga magagaling sa ganyan, na merong wais, mga wais. No, dahil hindi naman sinasaad ng batas kung bawal man o hindi, eh, gagawin nilang isang bagay. Na, kasi hindi naman pinagbabawalan ng batas, so ayos lang na gawin nila ang isang bagay. Na, halimbawa po, naging uso na sa atin, sa ating bayan, na sa larangan ng politika, yung buong pamilya ay may posisyon. Ibig sabihin, lahat na sila, eh, sinuswelduhan ng mamamayan kasi yung tatay, presidente, yung anak, mayor, yung isa, konsehal, yung isa, board member, lahat sila. Eh, wala namang batas na pinagbabawalan yung ganyan, eh. Ano ba yun? Wala namang anti-dynasty law ba yun? Wala namang ganyan, eh. No? Matapos, dito lang sa Pilipinas ko nakita na from presidency, naging presidente, dapat na nakuha na niya ang pinakamataas na posisyon ng ating bayan, tapos humabol pa ng congressman. Nandun na, tapos bumaba. Eh, hindi naman bawal, pero pag titignan natin, eh, parang hindi magandang tignan, no? Pero wala namang nilalabag na batas, no? Wala namang nilalabag na batas pag ganyan. Kaya kung minsan po, pwede nating magamit ang batas para sa ating mga pansarili pa ring interes. Na, kaya dito sa ating ebanghelyo, kung meron pong mga law-abiding Jews sa panahon ng Panginoon, eh, yung mga Pariseo at Eskriba. Sila yung mga sumusunod sa mga batas ni Moises. Kung bawal pumatay, hindi sila papatay. Kung bawal magnakaw, hindi sila nagnanakaw. Pero dito sa ating ebanghelyo, sila na mga parang tinitingala ng mga law-abiding Jews, ang tindi ng sinabi ng Panginoon, "Hangga't hindi niyo malampasan ang kabanalan niyan, hindi kayo makakapasok sa kaharian ng Diyos." Sila na nga yung tinitignan, law-abiding Jews, eh. Sila na nga yung parang tinitignan ng mga banal, eh. Katapos, kailangan lampasan mo yung kabanalan nila para makapasok sa kaharian ng Diyos. Ang hirap naman, no? At ang tinutukoy ng Panginoon dito, ang buhay ay hindi lang yung sinusunod mo kung ano lang sinasaad ng batas. Dito sa ating ebanghelyo ngayon, pinakita ng Panginoon, you have to go beyond what the law says, what the law commands. Kailangan lampasan, higitan. Kaya dito nasabi niya, kung sa nakaraan, ang utos sa inyo, huwag kang papatay. Ngayon, ang utos ko sa inyo, kahit magalit man lang, huwag niyong hahayaan na manaig ang galit sa puso niyo. No? Yung sasabihin niyo lang sa kapatid niyo, "Ulol," mananagot na yan. Kaya parang pinahirap ng Panginoon ang kabanalan dito. Eh, gayong sundan mo lang yung batas, ayos na. Ngayon siya, hindi. Kailangan you go beyond. Kahit hindi sinasabi ng batas, dapat matinik kayo, alam nyo kung anong dapat gawin. At ito nga, hindi lang yung pagpatay ang kasalanan. Dapat makita nyo, mali din, kasalanan din yung pagalitan mong yung kapatid at pagsasabihan ng masasama. Masasakit na salita. No? Ayan, yan ganyan. No? At dito nga po eh, ultimo yung, kung meron kang iaalay sa altar at naisipan mo na may tampo sa'yo, may galit sa'yo ang kapatid mo, iwanan mo na yan sa paanan ng, sa pintuan ng templo. At puntahan mo muna yung kapatid mong may tampo sa'yo. Makipag-areglo ka muna. Makipagkasundo ka muna. At ito, hindi naman sinasabi ng batas yung ganun. Pero you have to go beyond. Ibig sabihin, parang take into consideration the feelings of others. Kung minsan kaya kasi meron tayong nagagawa na hindi natin alam, nasasaktan natin ang damdamin ng ibang tao. At pwedeng sabihin natin, yung rationalization natin na, "Wala naman akong galit sa kanya eh. Siya lang eh." Mga ganyan. Na, pwede naman ganun eh. Na talagang tayo naman ay walang galit dun sa tao eh. Pero siya meron. Pero dito sa ating ebanghelyo, ikaw na walang galit sa kanya, ikaw ang inutusan lumapit sa nagtatampo para ayusin ang relasyon. So, ito yung Panginoon na hindi siya legalistic, no? Ang mga batas, eh, gabay lang. Pero hindi ibig sabihin kung yan lang ang sinasabi, hanggang dun lang ang gagawin. Kasi, after all, ang ating goal, hindi lang tularan ang isa't isa dito sa mundo, gayahin ang sinumang mukhang banal at mabuting tao, kundi ang ating goal ay maging tulad ng Ama na banal na nasa langit. No? Siya na nagmamahal sa lahat at nagpapasensya sa lahat. No? Huwag natin kalimutan yun, no? Kaya ang ating gustong maabot ay lumalampas at umigit sa mundong ito kasi umabot hanggang langit. Ang Diyos, ang Ama nating nasa langit, ang dapat nating parisan at tularan. Sabi nga, kung siya'y pinapaulan niya sa mga mabubuti, eh, pinapaulan din niya at pinapadala din niya ang kanyang ulan sa mga masasama. Kaya ang ating dasal sa pagdiriwang na ito, nawa'y tulungan nga tayo ng Panginoon kasi ang hirap ng kanyang pinapagawa sa atin na ang tularan natin ay ang kabanalan ng Amang nasa langit, hindi lang ang kabanalan ng bawat isa dito sa mundo. Amen. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa panalangin ang ating mga kahilingan, tayong lahat na inaakay ng Panginoon sa tunay na kabanalan, na wala sa pagsunod lang sa batas, kundi nasa pagpaparis, paggaya, pagtulad sa Amang nasa langit. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi." Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king banal nang Iglesia ning Dios, ban kapilan man e tuknang miyatad king mayap a balita ning kaligtasan king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing siyentipiko, inhinyero, at talapagobra numan karin, ban mika masala lang panlalawe king karelang katungkulan magobra, painturu king bayung lelangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang alang kapanintunan, ban agad lang manakit obrang makapagbalik karela king makataung dignidad a manibatan king pamagobra, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamu ngang makatipun keti, ba tang atalastas ing kailangan tang pakisanmetung ing dusa ning kekatang obra king sakripisyu nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Dios, mananu na sanang ing dapat da ring kekaming gamat maging panalangin la at pangaku ning kekaming pamisanmetung makataung dignidad at kapayapan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la at munta king libutan. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. Ipanalangin ke pakamalan kang kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing kekang Anak, dinaun ne ing kayang bie, ban tipunan ding makakalat mung anak king metung a pamilya. Pisan metungan no sa king kapayapan ding pusu ring sablang tau niting sakripisyu, at saup na kaming sumulung king lugud pamikakapatad. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makaitas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Iya ing kekang amanu, a king kapamilatan na lelangan me ing yatu. Ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa't kapamilatan ning Banal Espiritu, mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Tiparan ne ing banal mung kaburian, ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpan no ring gamat na king krus, ban sintangan ing kamatayan, at ibulala ing pamanyubling mie. Uli nita, kayabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian. King kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus, at bibu king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pigkaluban mu kaming bayung sikanan kapamilatan ning metung a tinape at metung a kalis. Saupan mu kaming miyampang king lugud mi at pamakikaluguran karing dayuhan at karing sablang atyu king pamangailangan. Ban misan a aldo makapakisanmetung kami king kabilugan mung balayan king labuad da ring mabie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At ing Ginu mantabi kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. O mete na ngeni, luguran at suyuan ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, gandang araw, maraming salamat.